kantor. Oh iya. Istri saya mukanya udah ketahuan burak dilihatnya. Gitu ya Bang ya? Iya. Lu ngomong apa ya? Lu kalau ngomongin orang tuh jangan di belakangnya, hah? Lu emang dasar lu, mata keranjang, kagak boleh ngelihat perempuan licin, jidat licin, udah nyosor aja lu, kayak soang. Nih, mulut lu kayak soang. Kayak ngeliat jin, emang apa sih? Gua kira Rini yang keluar badak laut. Oh boleh begitu Bang Mali. Ini kan pembantunya gacuan ente. Nyonya lu nggak ada? Hah? Udah bangun belum? Gerimis, gerimis. Bukan gerimis, bibir atas sama bibir bawah beradu. Pokoknya udah kalau emang dia udah bangun bilangin, ditunggu gitu. Udah bangun dari tadi. Udah bangun. Ya, tapi baca tuh jangan muka gue begitu dong. Lagi sarapan pagi. Kalau nyonya-nyonya begitu sarapan pagi sama telur. Abang pasti sarapan paginya sama ubi. Menghina lo. Bukan menghina lo. Lu nggak usah ngomong begitu, kelas lu sama kelas gue lain kan? Lah emang abang kelas berapa? Kelas antep. Setan dibilang sana. Lah aku kelas antep, emangnya tinju nih, tinju nih. Ada apa pagi-pagi ribut terus? Tuh, ini garpu nanyain. Garpu ntar gue tusuk lo. Apa kabar saya? Baik. Aduh keren amat Bang Mali pagi-pagi. Mau ke kantor rencana sih. Oh. Kira-kira saya kesana ganggu nggak? Oh boleh, boleh. Nggak apa-apa ya Mas ya? Boleh. Boleh. Boleh, jangan dibual doang lo. Boleh nih. Boleh Bang Mali. Nggak ganggu. Nggak ganggu. Jangan lewat sini ya Bang Mali. Waduh, ini pagar, pagar, jangan macam-macam. Pagar, jangan pagar, solo. Saya kesana ya. Ngomong-ngomong, Iya Bang Mali. Ini apaan sih lo? Kagak. Kok jalannya empuk ya? Rin? Iya Bang Mali. Kayaknya pembicaraan kita ini agak sedikit terganggu. Kalau memangnya ini tikus sawah masih ada di sini. Mas, ini mau masuk ya nyuci piring, ngepel atau nyikat apa genteng sekalian biar lama. Ya Bang Mali ya. Kalau perlu apa salahnya sih? Waduh, waduh. Seret. Rin, Iya Bang Mali. sengaja saya agak sedikit telat ke kantor. Memang tadi ada introkal dari kawan saya sendiri. Yang satu kantor dengan saya. Kenapa Bang Mali? Mereka hari ini sengaja memberi waktu untuk saya Ya. mengajak makan. Makan-makan siang maksudnya. Saya kira kalau Rini tidak berkeberatan apa salahnya? Boleh, boleh. Tapi abang nggak ada acara kan sama istri abang kan? Nggak ada, saya udah bilang. Terserah dia mau punya acara, biarkan untuk dia. Restoran Jepang, Bang. Kenapa? Saya sukanya makannya di restoran Jepang. Kan saya udah bilang, terserah Rini maunya kemana. Oke. Yang penting dengan catatan Rini mau, kalau saya bawa istri saya ke satu, Kejatuh gitu ya. gengsi saya dong. Saya kan orang kantor. Oh iya. Istri saya mukanya udah ketahuan burak dilihatnya. Gitu ya Bang ya? Iya. Lu ngomong apa ya? Lu kalau ngomongin orang tuh jangan di belakangnya, hah? Lu emang dasar lu, mata keranjang, kagak boleh ngelihat perempuan licin, jidat licin, udah nyosor aja lu, kayak soang. Nih, mulut lu kayak soang. Kesel gue. Mama, berisik, Ma. Ah. Sini, sini, sini. Sini, sini, Rin, Rin, sini. tolong diangkat dong. Copot. Barangan. Sini. Karena gue soek dong nih. Naik. Sebentar ya, sayang. Sini. Sebetulnya saya ngelihat Udah buruan sini. Pok, galak amat, Pok. Biarin laki-laki gua, urusan apa sama lu? biasa lagi mabok. Lu tuh keterlaluan banget. Ri, jadi nggak makan siang? Hmm? Astaga naga, lu udah janjian makan siang. Ah, Mali, lu kelewatan banget dah. Waya! Udah cepetan sekarang lu pergi ke kantor, udah kesiangan, lu mah kebangetan banget, abang. Ampun gue, jalan. Udah jalan, iya. Dadah, Bang. Kok jalannya kemari? Nanti ada yang lupa. Hati-hati ya, Bang. Aduh, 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 abang. Lah kenapa jadi pamitnya sama dia? Gua bini lu, gua. Gua lupa, lu bini gua. Di buruan jalan. Udah, ikut saya. Bapak berangkat ya. Iya. Dadah. Sebetulnya bapak berumah tangga ini ya, biar ini tua, ini muda, tetap bapak sayangan ini. Ini kalau begini dia. Punya laki atu-atunya. Racun tikus nih emang. Assalamualaikum. Abang. Ati. Ya ampun, Petty Sister. Kurang ajar ya udah tua-tua ngatain kita petty sister. Duduk dia duduk. Kenapa sih muka lu? Ya ampun, aku kesel banget laki gue. Lagi Kenapa kegoda laki sama lu? perempuan lain. Kok bisa begitu? Memangnya kenapa bisa sampai kegoda? Oh, kenapa kakak gak tahu aja laki-laki. Kegodanya nih sama yang sebelah lagi. Loh, emang sebelah kenapa? Cantak, Bo. Cantik. Oh. Nah, muka lu mesti dirubah dong. Masa hidung kayak buaya sih? Ya ampun, dirobah. Makanya penampilan lu tuh kurang hancur. Oh, jadi gue mesti dihancurin dulu. Iya. Lu tiduran aja sini gua injek-injek muka lu kalau mau hancur. Ya Allah, Tata lu tega-teganya. Enggak, maksudnya gue mesti pergi mana gitu. Masa baju lu kayak pembantu bener sih? Oh, Coba rambut lu. Ini rambut apa itu sih sapu? Kurang oh oke jadi deh. ceritanya lu nih pada dirobah nih mukanya nih. Aduh, ini lu apaan yang dirobah? Kita di Jeksi, Bu. Seksi sebelah mananya? Kalau lu yang dirobah apanya? Oh, sini. Iya. Oh, mau dong, hidung juga dirobah ya? Iya, Oh, ntar dioperasi plastik. Nah. Lu tarik muka aja, ya. Tarik muka. Terus? Nanti puster lu ada di sini nih lama-lama. Lu tak tega ngasih tahu yang bener kenapa terus jadi gue mesti bagaimana dong, Ta? Makanya lu terlalu cerewet kali sama lakinya. Oh, sama laki tuh mesti ladylike, mesti cara bicaranya tuh coba lu ngomong coba. Sayang coba. Sayang? Tuh. Nah, Sayang. gimana? Laki pasti ngibrit lagi itu mulut apa knalpot? Knalpot mobil. Sayang. Sayang. Ya laki gitu udah digampar deh kalau begitu. Sayang. Sayang. Gitu. Coba lu berdiri. Ya Allah, lu mesti 1000 kali do operasi. Ya ampun, apanya aja tak 1000 kali? Semuanya lu, aduh, perubahannya tuh mesti banyak sekali, Po Ati. Oh. Ya, Iya, nih Mau dong kita nih gue. sekarang ini bawa barang dagangan nih. Pokoknya dijamin deh. Ini bawa Kalau baju, Po Ati nih ya. pakai baju kayak begini nih. Aduh, laki Po Ati kagak bakalan lari ke sebelah. Tuh, Tuh. pakai baju ini keren Ya, tuh. kan? Coba deh lu berdiri. Coba berdiri, berdiri. Pakai baju ini mau kemana? Udah buat di rumah nemenin laki tidur Oh, pakai baju aduh. beginian. Mesti keleret-keleret, laki tuh kan semangat lihat. Aduh, Po Ati nyala bajunya Ya Allah. gitu. Ada lelaki. Ya ampun. Sekong-sekong loh. Ya ampun. Suruh masuk dong. Sekong. Sekong. Misi, Iya, mari, mari. misi Mas. Iya. Kok mas? Gila lu ya. Hah? Sembarangan. Maaf, Mbak ya Mbak. Mbak, Mbak. Nggak lihat pakai anting, pakai rambut aja. Nggak lihat jendela kiri kanan. Oh iya lupa. Sembarangan deh. Maaf Mbak ya, maaf saya. Yang dipanggil Mas kamu tuh Po Ati. Iya. Ya tersinggung deh. Mbak, Iya. misi Mbak, saya mau nanya nih Mbak. Oi, ngomong jangan sembarangan, Mbak. Sus. Oh, Iya. oh, maaf, maaf. Sus. Saya mau nanya Ya, ini. tanya apa? Nanya, bener ini rumahnya Marini bukan? Oh, Rini, Rini. Rini. Ah, iya. Ah, ini pasti neneknya Rini. Iya bener nih, neneknya ngaku. Jangan sembarangan, si Rini itu kakak gue. Oh kak, Jadi nih asal lu tahu aja ya, rumah Rini itu jauh dari sini. Masih jauh. masih jauh. Oh, ya ampun. Tapi kenal. Kenal. Kenal bener. Oh Kenal. pasti. Masih satu kelurahan lagi. Udah gitu, jalannya itu ke sono, ada kalinya. Nggak ada jembatannya. Ente berenang deh tuh, dimakan buaya, mampus lo. Ya, jadi masih jauh dong. Jauh banget. Udah deh, nggak usah nyari Rini. Ini ada. Kita juga ada. Kita kan bertiga tergabung dalam Charlie Angel. David, Itu dia. David. Katanya nggak kenal gimana? Saya nih, sama Tadi dibilang katanya nggak kenal mau kata rumah lu masih jauh, Rin. Oh, emang lo suka nyosor di pawang sangon? Emang lu kata gua layangan. Ternyata ya, majikan lu narkoba, Narkoba apa sih? Narkotik. Gak nyangka ternyata cantik-cantik bandar narkoba. Ternyata lu kaki tangannya, lu tukang jualan narkoba, merusak masa remaja orang lain. Mendingan kayak kita-kita ya, Nek ya. Merusak generasi bangsa.